Umay ka, dumagas tapay di ta restaurant. Okay. Inta dumawat iti kwarta ni Papa, tagpasyar ta madamdama, apaman amalpas ti klase ta. Sika talaga. Naimbaglakit din, tasan nga istrikto ni Papam. Anya asaan? Istrikto day jay. Ti kayat na, balay pagadalan laang ti ayan ko. Ngamkit di, saan anaimot, naparabor ni Papa. Wen nga rod, nadlaw ko day takan kwa na. Saan naimot? No nya tikid dawam, itad na adagos kan ka. Siyempre, pat-pat ganak namin unay ti ama, Danica. Good morning, ma'am. Good morning. Ni Papa? Ada yung opisina na, ma'am. Okay. Thanks. Umay ka, Danica. Okay. Ngap si kansalatan ti sumbra kita yan ni Papam, mabainak magpakita. Anya ko matipagpainang. Kat sigod mat nga umay ka dito. Sika talaga. Umay ka kit din. Duatang agpakita kin ni Papa. Tapno palubusan mat ngagpasyar inton manam. Alaman laangan. Di kayo nagpakpakarabi, Rose, ha? Wan Papa. Adtoy, war tayo adwadahita. Agyaman ak Papa. Ilibre mo ni Danica, iya. Wan Papa. Areglado. Awan kayo marunan, katanya turasan. Mala daw kayo niti klase, yo. Okay, let's go, Danica. Oh, mapan kami pa. Mapan kami pa, sir. Sige. Take care, ha? Dennis, honey. Johan, sumrak ka. Talaga sumrakak. Apaya di mo sungsungbatan ti cellphone mo. Pasensyakan, busy, ha? Kasta ka na yun ti bagbagam. Busy! Ha! No kasta? Nobya ni Papam day siya babae, Rose? Wan friend. Apera day je anobya na. Kanayon da nga gapa. Anya? Kas jaydan manipod idipay. Agapa da, inton kwan, okay da man yan. Kalpasan ti sumagmamanungal daw, agapa da man yan. Hay, away bati da adwa. Jak kursunada ti ugali ni Nanay Joan, friend. Adayo ti ugali na itiday di mama. Nasapa ngamin anatay day di mama man niya. Wan nga rod, friend. Elementary akpay la idi. Ay, malagip ko mananday di mama. Kailiw ko lang kat nga rodan. Ay, sorry friend Impalagip ko mananday di mamam. Okay lang, Danica. No kasta, manipod na tayo day di mamam. Italangan na kinobya ni Papam. One friend. Sa bagay, ubing pa'y ti amam. Nasurok lasing kwentana. One friend. Nasapad ang amin anagasawa iti day di mama. Ado nga rod ti agko na. Akas kamla agkabsat kin ni Papa. Ubing pa'y ngamin tilangana. Wen, mabalin na pa'y ti mga sawa no kayat na. Ngam, jak kayat day di anana Joan nga agbalin nga stepmother ko. Jak kurso nada ti ugali na. Happy graduation, anak ko. Agyaman ak Papa. Para ken ka ti balikit. Danica, agpadatan anakalpas iti panagadal na. When friend, Danica, iha. Congratulations, matkan ka. agyaman nak sir. Anya, sir. Tatakunam kanya. Takas lagkabsat kayo ni ti anak ko. Agrambak tayo. Rambakan tayo, ti panagraduaryon adwa. Oh, nangag mo, friend, ha? Agrambak tayo. Saan ka pa'y lang agaw-awid ijay probinsyayo, ha? Ngam, adda ni tatang ko. Ikuyog mo ti amam, tapno maam-am mo mimet. Ay na, mababay na kanakaw. Pasigababak ng tisa nga iliyo, itigayem mau. Di ka agbabayin tatang. Urebak ng daros, saan da mata pobre.
nagsisingpot da. Oy, nayadan nyo ti mga nubing, ha? Damatay ko Diyak siya. kaya't nga damakitak awara iti swelo. Dali, madam. Dayjay siguro ti asawa ni Sir Dines. Saan, tatang? Nobya na pa'y laeng. Saan da pa nagkasar? Kasta? Wen, tatang. Kasta day ta. Stricto talaga. Ay, kasta'y sumot ti bumalayan. O, Dani ka, tumulong ka mat nga trabaho, ah. Ha? Wen, ma'am. Laglagi pa, nailibren ti blowout mo. Taginastusan ni Dennis. Tumulong ka mat kadagiti trabaho, ah. Saan agapot adda dagiti babawnan kat senyorita kamutan. Wen, ma'am. Juan, hanya ka kadi. Dani ka iya. Tata, mangan kayo pa'y. Di kag babain. Pasensya kay lakumahan. Ay, uwan, sir. Awadan yaban na. Juan, mapantay ti silid. Panawan da kayo pa'y. Kasta kakit di, ah. Kanayon nakapabainan. Tatang. Talaga gaya masabali ti ugali ti nobya na anak. Wen, iso abay-bayan tayon. Di tayon ikaskaso, tatang. Tatang, nakapasakit ti board exam. Ay nagsaya at ay nanakaw. Wen, tatang. Ay sapay ko mata makatrabaho ako iti mabiit. Ay nagyaman tayo ti Diyos sa nakaw. Ika gumaakton ti makastrag iti trabaho, tatang. Sino di ka dua malalaki di kalman? Di ko nam, di ka nakita? Nakita ti pa nagkuyog yo. Katapay, dakas ti makikuyog iti gayam. Gayam ko day chay, ni Lloyd. Apay nga ro na nag-holding hands kayo. Katapay, dakas ayano ag holding hands dagiti ag gayam, Dennis. Ha, awan karbangam amang lapad kanyak iti kayat ko nga ramidan. Laglagi pam, asaan nak nga asawa. Haniya. Kwarta man kit di. Pangusaram iti kwarta. Paglalakim? Atay ko. Nagalas ka ti kasta pa nagkit-kitam kanyakon. Ha? Sinaan kan tupay. Haniya. Ha? Amo ka. Mabuteng ka amang isina kanyak. Tasyak laeng tinailawan anangayat kan ka. Apay, tikonam, at dapay ayam mangayat itikaskan ka, laklakayan. Hoy, Dennis, kita umot tarupam ah. Tirupa taadua. Ha? Agkatawanan tangag paiso, ngum adayo nga ubing tilangak ngum sika. Ado ti mangibagbaga akas laak lakano agtawan lang iti 30. Ay, Kwarta man kunak, tadagatangak. awan kwartak. Ada nangaramahtak. Basit langan tinabati. Talaga karkaritin na ka. Sinaan ka man langan. Kitaag man no asino ti agsanoong. Di mo matla maitad ti kasapulak. Isong agsinatan. Makamuka no kasta ti pangedeng mo. Ay na, no ti konamkat at dapay lamangayat kan ka. Pulos! Laklakayan kan. Iso ano siyak ti sika. Itad mo ti daw dawata ka kwarta. Tapnosan ka sinaan. Latingitek. Ngem awan maited ko. No kasta, nag-break kayo kini Dennis, amiga. Wan, amiga. Ay. Siyak tinang i-break. Amo, kadi namat lakabaulan ti panagsinami. Iso asigurado akamatan nak today chay. Ta siyempre, siyak lang tinailawan ang nakirelasyon kan kuana. Ha! Kita umatiro pa na laklakayanan. Kansan payagwapo. Asino kumamat ti mailawan kan kuana ngay. Ay, di mo maibagati kasta, amiga. Tadamat na kita'y pangit ang napigsa ti karismana. Depende yan sa diskarte. Ha? No adaman mailawan ang mga yatkan kuana.
dagitay padak ababaket, wano babaket paingem iti siya. Amiga. Naminano na di mawatak iti kwarta kan kuan, ngampulos nga awan inted na kanyak. Iso asinina ako na, tawan matlat maghimulak kan kuan. Oh, Rose, nakaawag ka mat. Dani ka, agaw-awis ni Papa. Sa dino. Ag nightlife tayo ka no. Ni, itaman pa'y. Problemado ni Papa. Iso akayat na ti makailiw-liwag. Kasta ka di. Kati kayat na, datati ka doon na. Kat, TGF na nga eh. Kadwa tayo kadimat. Saan? Nagapada nga rod. Jaka mo, ngam nag-breakdansan. Ha? Ag-ready ka na? Tamadamdama laang, dagasandakan kin ni Papa, ha? Ala, kababain saman. Nagdal na ka man. Anya ka babain. Kasla barkada tan ni Papa niya. Gundawayan takit di, Taison amis mo ti mangawis ka data nga ag nightlife. Ay na, tapno mapadasan tamat friend. O sige, agsagana ka na. Bye! Bye! Papa, aguro talaga pa Kunang inuman kayo. Rose, Huston, nabartag kayon ka ni Papam. Saan dani ka? Ipapasta ti ag-enjoy. Hindi kan sama tagan enjoy. Hindi, madumi ninam. Nabartag kayon, friend. Saan pa'y? Mabit lang anak managsian. Ala, anyay, di mon ka balan ti bagim. Maulo ka. Ala, umay ka taalalayan ka, friend. Tulad na kita. Kaya dani ka. Kaya ko na matulog. Sige, titulbog tilugan, adakan ni Papam. Papanan niyo to. Ay, iji ko cheyo, sir. Makaturturog ka nun ni Rose. Umayamot. Baka tuturo ka po. Di yun samad ka ba ulan, sir? Ay, ala, umay kayo. Alalayan kayo, adwa. Nagawin tayo. Saan, sir? Nabartag kayo. Di yung kabalan ti agmaneho. Iturog yung pailang di tulugan. Madamdama tayo nga agawid. Nawalawa ka talaga. Ha? Isatag ko pa ilay di abangan, dani ka. Sorry. Okay lang, sir. Payakas to'y matan tiriknak. Kaslakit ti pimartak ti panagtibayok. Idinagsadag ni Sir Dennis iti abagak. Oh, diyak maawatan tiriknak. Rose, mabalinti umay? Oh, dani ka, friend. Sumra ka. Naimbag man ta nakapasyar ka. Ni Papam, ada ka di? Ada iti silad na. Diyak amo na anyat kukuin na. Nakaidan samot. Nagsweldo akon, friend. Siyak mo ti mangitreat ka da kayo kan ni Papam. Ha? Talaga? O sige, inak ibagakin ni Papa, dani ka. Sir Dennis, di ka matan uminom. Da kaya tantag bartag. Tapno damang bantay kada kayo ka ni Rose, dani ka. Ha? Napilitan akla na ginumidi. Gapo iti sakit tinakam ko ni Joan. Papa! Dani ka! O may kayo, sana na. Ala, nabarta ka ni Rose, sir. Uy nga Rod. Ang mabalin ka di adin ako nawagan iti sir. Tata ako namlatan. Sige, tata. Pakawanan na kumadani ka. Agam, jak makaid na. Aging nga jak maipod na tiriknakan ka. Agayatakan kan. Sorry. Sabay ko mata di nakagura. Amo ngawan tinamnamakan ka. Takas latatang nakon. Gapo talaklakaya nga amang ngamitis ka. Ang magpudnuwak lata.
Tadya ka balan nga ilimad tipod no amarikrik-nak. Di ka madanagan. Ngamin, agpada ta iti marikrik na. Agpaiso, dani ka. Wen, ayayatan ka mat. Sigurado ka, Danica? Agayat ka kin ni Papa? Nga uray laklakay nga adayungan si ka? Wen, Rose. Ni papam ti nakakita kiti sapsapula kiti may sa lalaki. Naanos, man nakaawat, kan siyempre, managayat. Nakitak ti kinadong muna. Nasyakla amay sa, kayat ko lang unay Ngam, amangan no saan akayat ni tatang mo ni Papa aparakan ka? Nasingpot ti amak, Rose. Suportado ka na yun kanyak. Basta muna apakaragsakak, friend. Kat, anyat plano yu kin ni Papa? Agkasar kamin iti mabiit. Joan, anya ka di manan ti sangsangitam. Basta kita ta, agsangit ka. Ay ayak lang amin ti bagik, amiga. Bumakot akon. Ngam awan matlaangan ti masarakak alalaki amang seryoso kanya. Apay akas tuhoy. Agpada ta, Ngamay, bakit tamat ngaminan? Asin ko mga ti mangayat ka data? Man-manumot ti lalakay di lugar tayo, tanat natay damatan. Nagrigat gayam ti awan kadkaduan, amiga. Sayang, jakla kuman sininsinaan idi ni Dennis. Aywan, kumusta nga ta ni Dennis? Ay, jakam mo. Awanan dabag ko kankwana. Ngam planok ti agsublikan kankwana. Isama panak ijay lugar da. Naimbag nga oras mo, Dennis. Joan, nakalagip ka matapi masyal. Sumrek ka. Agyaman na, Dennis. Agtugaw ka. Dani ka, sweetheart. Mangisaga na kaman iti merienda ta da bisita ta. One sweetheart. Apay sweetheart ti awag yu iti gayem ti anak mo, Dennis. Awan kagaya may di kasarmi. Agasawa kami kanindani ka. Anya, nukasta. Ay, kablaawan ka, Dennis. Oray at danidad mo, ubing kayam tinaasawam. Agyamanak, Joan. Ay, pakawanan na kuma no tinagtagibasit ka iti kalabas. Naimbagpaikan ka, tanakasarak ka iti katakunay-nay mo iti biyag. Iso, timpay ti Diyos, ni Dani ka kanyak, Joan. Gatsi ka, kumusta? Asino ti asawa mita? Kuha, awan. Sana kun nga agbayag, Dennis, adapay gayam papanak. Nagbiit kan? Agmerienda ka pa yan. Ay, saanan. Agdardarasak ngamin. O sige, mapanakon. Agyaman aklaangan. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao.